Asirem, asirem, tɣurr-it targit-a. Am ugeṭṭum itleqqem yekni ujeǧǧig iqubel-it. Kra i iṛebba icebbeḥ-as udem, yeger-d ufus igzem-it. Neɛya deg uxemmem, ula i nexdem, ad nefk azuɣer i ddunit. Abrid-nni d-yewwin yezga tezdeɣ-it tagut. Ɛerqent-iyi tuɣalin anda llan wussan n tefsut. Tazuna deg-i tt-ileqmin ay tebɣiḍ ay ul ttuluɣ. Ziɣ ur yessin, ziɣ ur yessin, a wi s-innan kullec ur yettfut. Ur tesxelɛeḍ-iyi. Ur ttlaɛem i tkecmeḍ. Ah, si ṭṭaq i d-ɛedda. Ini-yi-d, lxir qqim i d-terra. Ala, d lxir. D Salima i d-yennan siwel-as. Salima? Anda tella? Ala, attan i usawen n texxamt. Niqal tessawel-ak-d ad s-tefkeḍ ddwa-ines, finalement yuɣal iɛedda-tt. Teɛya kan ciṭuḥ. Lḥemdullah. Salima meskint ḥninet. Yerna tettɛuzzu-yi mliḥ. Ala Samir, wagi mačči d aɛuzzu. Ula d ddwa-ines ma ur s-tefkiḍ ara keččini, wacu n as-t-yefkan? Aha kan ay uḥric, ini-yi-d. Neɣ yella wacu uḥeckul i s-txedmeḍ? Tesɛerqeḍ-iyi-tent akk a Roza. Ur fhimeɣ ara akk d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Aḥeckul, ddwa, ma ur k-twala ara. A Samir, kečč akked Salima, vous êtes faits l'un pour l'autre. D tawga yessefraḥen. Nniɣ Salima yefka-tt baba-s i mmi-s n weltma-s, i Murad. A Samir, Salima d kečč i tḥemmel, ur tfehmeḍ ara? Ah, Roza, ɣur-i yiwen n ccɣel, ilaq ad ruḥeɣ ad t-xedmeɣ. Ttuɣ-t yakk. Anɛam a mademoiselle, yella kra teḥwaǧeḍ? Wa d ajdid dagi? Anɛam ih, d netta i yestkellfen s la salle. Yettban d aqcic lɛali. Ini-d, Murad ata da? Ulac-it ass-agi. Yerna teẓriḍ ass-agi d repos-ines. Tura ma yella kra tebɣiḍ ad s-teǧǧeḍ lewṣaya neɣ acu, mačči d aɣbel. Ha-ten akk ixeddamen. Tban tezga dagi. A Meṣṭafa, acu i tebɣa Fahim i yettawi? Awa d asteqsi kan i yesteqsa. Waqila xeddamen. Salima, yella wacu tebɣiḍ ad m-t-id-rnuɣ? Saḥit a Cabḥa. Yerbeḥ. Ya Rebbi, ya Rebbi, af-iyi-d tifrat i lḥala-agi deg ugelliɣ. Ul-iw iḥar gar-sen. Lliɣ thennaɣ d Murad. Seg wasmi ssneɣ Samir, ikcem-iyi lweswas. Beṣṣeḥ, Samir yeḥnin yid-i, yettqadar-iyi, yetɛeqqel, yerna yefhem-iyi. Ula d Murad yella yelha yid-i. Lameɛna, ufiɣ ar Samir ayen ur ufiɣ ara ar Murad. Tameṭṭut tuḥwaǧ leḥnana, tuḥwaǧ laman, tuḥwaǧ lɛebd ara ibedden ar ɣur-s, d win as-yefken lqima. Ugadeɣ. Ugadeɣ d Samir ara ikemmlen ayagi d-iqqimen. Ɛewqeɣ amek ara xedmeɣ. Lɛeslama-k a ɛemmi Muḥ. Atan i k-tettraǧu Salima. Ɛeslama a baba. Kem-ictam a yelli. Iseqsa-d fell-am Murad. Iban yetqelleq. Nniɣ daɣen ayɣer Salima tugi ad d-tini awal-is. Atan am umeslub. D ayen yellan a baba. Ula d nekk yenna-yi-d. Acu kan, Acu kan? Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Yuɣal yeẓẓay ɣef wul-iw. Oh. Amek? Ih, uɣaleɣ ur zmireɣ ara ad sleɣ ula i wawal-is. Ur ẓriɣ ara ɣef wacu. D ṣṣeḥ, zik yella yettekkes-iyi lxiq. Lameɛna tura mi ara t-waliɣ. Fehmeɣ-kem a yelli, fehmeɣ-kem. Ur ttqelliq ara iman-ik. Kulci s lmektub. D tagi d tawenza-inem. Ḥesses ayen i m-d-yini wul-im, bac akka azekka ur tettuɣaleḍ ara di nndama. Ma d Murad, nekk ara t-yeẓren, u ad s-iniɣ ad inu ad irǧu ciṭuḥ. Yak akka? Ṣaḥḥit a baba. Sɛiɣ zzher nekk yesɛan baba am keččini. Ad kem-iɛuzz Rebbi a yelli. Ɛemmi Muḥ, swejdeɣ-awen-d lfaṭur. Tebɣam ad wen-t-id-awiɣ ɣer dagi neɣ ad d-tasem ad teččem? Ad d-nas ncallah, ma yebɣa Rebbi, ncallah. Kker a yelli, kker a yelli tameɛzuzt, kker, kker. Teɛǧeb-am lmakla, mademoiselle? Neɣ ulac acu kem-ixuṣṣan? Parfait, kulci igerrez. Walfeɣ ad ttruḥuɣ-d ar dagi. Meɛna, keččini waqila d ajdid. Ula d nekkini ur walfeɣ ara ttwaliɣ-kem dagi. Almi d ass-agi i kem-ẓriɣ. Attan ɣur-m la facture. Ad txellṣeḍ ayen teččiḍ. Waqila ur teẓriḍ ara anta nekkini. Ayen ẓriɣ anta kemmini. Kunwi dagi nettqadar akk les clients d-ittasen ar dagi. Aql-aɣ dagi i lmend-nwen. Ma yella wacu i ken-ixuṣṣen, ulac aɣilif. Tɣelṭeḍ. Nekkini mačči d takliyant. D ayen ur bɣiɣ ara ẓriɣ anta kemmini. Ah, ma ulac aɣilif, xelleṣ-iyi-d la facture-agi. Ur stufaɣ ara i uqeṣṣer yid-m. Ilaq ad teẓreḍ anta nekkini. I wakken si ttawit ad tiḥriceḍ. Ẓriɣ, lemmer ur ḥraceɣ ara ur d-tafeḍ ara dagi. Ur tefhimeḍ ara acu bɣiɣ ad k-in-iniɣ. Nekkini d Ilham. Lɛeslama-inem a Ilham. Mreḥba yes-m. Enchanté. Ccah! Iɣezza-yas. Acu yeḥseb iman-is? Tɣil lɛibad akk am Murad. Ur ɛad i k-id-kfiɣ awal. Nekkini d la fiancée n Murad. Aha, xelleṣ-iyi-d ad teččeḍ. Ɣur-m 120000. I win am keččini, ad tessimɣureḍ iles-ik fell-i. Lukan ay d-yehwi useggas-agi, ifuk uɣrum-ik dagi. Awi-d tura, xelleṣ-iyi-d la facture-agi. Seg tinḍ-as i Murad dagi. Yerna ilaq ad teẓreḍ belli Murad dagi s i tettzuxxuḍ. D axeddam am nekkini dagi, ar ɛemmi Muḥ. Ur sɛiɣ d acu-t. Qader iman-ik, ah? Ihi, mi d-yusa Murad, ḥaseb-it. Ẓriɣ, axxam-agi yettḥasab win yeččan. Nniɣ-am ad txellṣeḍ, ad txellṣeḍ. Waqila, keččini yeqqur uqerruy-ik. Ur tettṛebbaḍ ara, ah? Ad twaliḍ. Tugiḍ ad tfehmeḍ, ah? Zid d acu am iniɣ? Tura ad txellṣeḍ la facture-agi, neɣ ad kem-awiɣ ɣer tkuzint. Ad tessirdeḍ ijeqduren, u ad kem-awiɣ ad tewteḍ acifun di la salle. I wakken ad teẓreḍ wagi ur nettṛebbi ara d acu-t. Sali-d ar daki idrimen. Ax zzbel-ik. Umeɛna, cfu-yas, ur sbehdel akk i tesbehdleḍ. Rnu sali-d 20000. Twalaḍ amek. Rnu sali-d 20000 imni. Ax. Ṣaḥa ya Rebbi a Murad. Maɛlic a Murad. Lweḥc. À ce point. Pourquoi que Murad ? C'est pas vrai. Mais netta yuɣal d aṭumaṭic. Ɛla balek normal, ah? Ur k-id-tettfaqeḍ, maɛlic. Ɛeslama, Sami. Akken, ih. Terwa ma ferǧet taḍsa, ah? Aywa. Ah, la, la. Amek, tezmirem ara ad d-hedrem fell-as? Acu akken? Nekk steqsi-t kan, d aya. Teẓram? Wellah, lukan i tt-ssneɣ d nettat, wellah ur tt-ǧǧiɣ ad teqqim ar ṭṭabla. Awa, tewɛer a Samir, tewɛer. Iban tessaggademt. Nekkini ur tt-ssineɣ ara. Ma ɛendek tɛedda fell-as ussan-agi. Tettaḍsaḍ a Farid, ḍahir iban tettaggadeḍ-tt. Tura kečč ẓer akka tura aql-ik tzeɛfeḍ cwiya. Akka cwiya mi k-ihedda zzɛaf ad teḥfeḍ kullec. S détail yak. Akka Mustafa, mbeɛd sɛiɣ la ḍrif. Incallah. Ula d kečč a Farid. Akka Sami. Sameḥ qerban ḥcam meskin. Wallah ma yuklal, ẓriɣ. Wallah ar d-id-tewweḍ. Qerṣeɣ, wallah, sidi ma kem. La faute-ik, nniɣ-ak-d rnu s tkeṛṛust, qqar-iyi-d lḥu f uḍar. Arwu f uḍar-ik. Ad tagi d lxedma-nneɣ. Ilaq ad d-neṭṭef ccmayt-agi. Lkumisar izga yetqelleq, izga d tiṣifin fell-i. Yenna-k ad ken-ttxelliṣeɣ baṭel. Yenna-k kkiɣ-ak tlata n wussan. Ilaq ad d-neṭṭef imcumen-agi neɣ muẓiḍan iɣer ad nerr. Neɣ mulis, ad kkes l'enquête-agi yak. Safik leḥsab-agi ma kkseɣ l'enquête, ṭṭef! Xdem akka ɣiḍ ar berra. Aɣ-iwet yiṭij. Awah. Ziḍ ǧiḍ xemmeɣ. Ilaq ad s-d-naf une nouvelle tactique. Lakin la tactique i d-mazal, neɣ? Ǧiḍ xemmeɣ. Ẓer d acu ara txemmeḍ. Ruḥ awi-n snat tkucakin, ad nesɛeddi meqqar lweqt s-is. Kan ad d-awi. Ǧa tḥewṣeɣ anda llan. Ruḥ, c'est pas la peine, ẓriɣ ur tesɛiḍ ara ṣṣerf. Rǧu, rǧu dqiqa. Neɣ ruḥ, ruḥ. Sdiq ccerra ɣur. Yenɣa-yi. Rniɣ ad terwiḍ am wagi ixeddem Yidir. Ya Ṛebbi. Ya Ṛebbi. Ya Ṛebbi, deg leɛnaya-k. Ya Ṛebbi. D lxir, acu kan dqiqa tuɣal. D lxir, ɣef wacu d-tusiḍ? A ccaf, waqila tečča. D lxir kan. Ẓid wala fin tettḥewwis akken. Wala tekcem s axxam-ina. Yalla, zwir zdat, icekni-d. Acu i kem-yuɣen? Teččiḍ-iyi aqerruy-iw, tesderwceḍ-iyi. Di leɛmer i ttusubhedleɣ am yiḍelli. Di leɛmer i yesbehdel urgaz i ddunit-iw. Ur ḥwaǧeɣ ara ad yernu yiwwas dinna. Tfehmeḍ? Dayen, dayen. Eǧǧ-iyi ad d-greɣ nnefs. Anwa wagi tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ufiɣ yiwen dinna, iban deg uqadem-is d mmi-s n la. I leɛmer i t-in-ufiɣ dinna. Yenna-yi-d ad txellṣeḍ bessif neɣ ad tessirdeḍ leḥwal di tkuzint, tesbehdel-iyi. Dayen, dayen tura, dayen tura. Balak d tamussni ur kem-yessin ara. D aya! Susmeɣ, teggugmeɣ. Lukan mačči d tsetḥi, setḥaɣ seg-k i s-xedmeɣ askandal. Ad s-mleɣ i ccmata am winna d acu swiɣ. Tameddit-agi, tameddit-agi ad tt-fruɣ yid-s. Dayen tura. Ulac ad teččeḍ. Ala, ur tetteɣ ara kra, nruḥ. Wallah, ma nruḥ ara ma nečča. Igzem-iyi laẓ nekkini mi ẓureɣ ad ftiɣ. Nekkini ur tuhniɣ ara arma terriḍ-as lḥedd-is i uɣezzfan-nni n yiles. Mais c'est pas possible! Am d-qqareɣ tameddit-agi ad tt-fruɣ yid-s. I tumineḍ ara? Cfu acu am d-iniɣ, ma ur d-yusi ara am d-idemandi ssmaḥ, wa am d-issuden iḍarren-im, mačči d dadda-s Murad nekkini. Acu am d-rnuɣ nnig wayagi? Akka tettaɛǧabeḍ-iyi a Murad. Akka i d irgazen. Nekkini ḥemmleɣ lɛebd i yesɛan awal. Tura akka ttekleɣ fell-ak. Salam alaikum, salam. Salam, ṣaḥa. Labas? Ulac ad teččeḍ. Nekkini teččeɣ la mama, la spéciale, wali am d-yawi tantagi. Ah, nekk ad sweɣ kan le jus. Ečč yiwet. Mazal tzeɛfeḍ? Dayen. Ad teǧǧeḍ. Amek i tettiliḍ a Cabḥa? Aṭas agi ur d-tbaneḍ, ncedha-kem. Ad k-icdeh lxir, ncallah. Lliɣ i ssewjadeɣ i tmeɣra n weltma. Nniɣ ad teddu d tislit. Nniɣ-as i Salima, tenna-yi-d xas ruḥ. Kulci mebruk. Ṣaḥḥit. Leɛquba ar wigad d-yeggran. Ncallah. Tɣaḍ-iyi Salima-nni meskint. Ur testahel ara aṭṭan-nni-ines. Ad s-d-yefk Rebbi ṣṣber. Ula d ɛemmi Muḥ ur d-iniɣ deg-s. Ad s-d-yefk Rebbi ṣṣber d leɛqel. Ncallah. Mi teḥṣa s tmeɣra n weltma, tefka-yi-d akadut d amecṭuḥ. Mi t-lliɣ, fqeɛeɣ. Lqima-s acḥal meqqret. Ula d nekk rebḥeɣ ɣef Samir. Deg wasmi d-yusa, rnan-iyi di ssuma. Taggara-agi ufiɣ iman-iw akken ilaq. Lḥemdullah. Qerreb-d, qerreb-d, ulac ḥedd, qerreb-d. Ad k-d-iniɣ yiwet lbaḍna. Qerreb-d. Ini-d. Waqila Salima ad tezweǧ akked Samir. Ncallah a Rebbi. Ncallah. Nekkini faqeɣ-asen, myeḥmalen. Acḥal ayagi. Tamuɣli-nni ttemsmuqalen, neɣ mi ara qqimen ad heddren akken ad ttqeṣṣiren. Ulac acu i iruḥen nekkini. Segmi-m ɣer Rebbi. Salima ur tt-yestahel ara Murad. Acu d-yettraḥen akka? Ṣṣeḥ. Acu k-yettraḥen akkagi? Yella wacu tserseḍ ɣef lgaz? Ay a baba-inu, d acu xedmeɣ? Ǧǧiɣ tasilt ɣef lgaz. Ay caḍ lqewt-nni, akka i yehwa. Ṛwiɣ awal. Rwu ṛṛay-im a Cabḥa, rwu. Simmal ad kem-yetteffeɣ leɛqel. ṣṣbeḥ i k-ttqellibeɣ. D acu d lxir kan? Akka d asawen i ssinen amek ara thedreḍ akked les clients. Bla leɛyaḍ, s leɛqel-ik. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? En tout cas, ẓriɣ xali, hedreɣ akked-s, msefhameɣ akked-s ɣef imennuɣen yettilin dagi di l'hôtel. Ma tebɣiḍ ad teḥfiḍ lxedma, dagi ɣur-neɣ, le client est roi. D kečč i d-tewwi ad s-tqezzbeḍ, ad t-tawiḍ ɣef uqerruy-ik. Xas yecceḍ-d deg wawal, d kečč i d-tewwi ad tsaɛfeḍ. Taxbizt-ik ɣur-s i tɛelleq. Ma ur tezmireḍ ara i lxedma-agi, ruḥ ad isahel Rebbi fell-ak, eǧǧ wid ibɣan ad xedmen ɣef ccer-nsen. Ur bɣiɣ ara ad iɣleq uxxam-agi ɣef laǧal-ik. Wagi d axxam n lcommerce, mačči d l'administration. Tfehmeḍ? Ṣaḥit a Muḥ, ṣaḥit. Ass-agi tezliḍ iman-ik s yicrik am tsekkurt. Wa tagi i k-d-iɛemren aqerruy-ik, ilaq ad teẓreḍ belli tuɣal ad tezzer dagi ad terr si tewwurt. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ i lehdur-agi? Acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Fhem-itt akken i k-yehwa. Ar dadda-k Samir win yeččan ad ixelleṣ. Teẓriḍ acu ara k-d-iniɣ? Akka d asawen, ɣur-k ad tt-tessikdeḍ ula d asiked, muc allen-ik ad tent-id-kkseɣ. Mazal ur kfiɣ ara ameslay. Keččini ur tettṣeḍḥiḍ ara. Tleɛbeḍ s yessi-s n medden. Ur tettkellixeḍ ɣef Salima, netta meskint d nniya tettamen-ik. Ad tessedhuyeḍ am teqcict tamecṭuḥt. Acu kan sya ɣer zdat ẓriɣ amek ara lḥuɣ yid-k. A ccmata, a yir argaz. Yiwen ukabyun. Ruḥ tesɛiḍ zzher, ruḥ tesɛiḍ zzher, ass-agi tufiḍ-d ur k-iselken. Ncallah ad k-id-yawi Rebbi la prochaine fois. Gar iberdan-iw ad awiɣ di ɛemmer-ik. A yiwen n... Murad. Ccmata ma Mazal, mazal. Mazal d-uɣaleɣ. Dayen a Samir, dayen a sidi, akka Rebbi a Samir. Ur teddu ara di leɛb-is a sidi. Aw, keččini tettbaneḍ mmi-s n tfamilt, d acu ara k-yawin ar ɣur-s? Acu ara s-inin medden? Wagi mačči d tamtilt-ik. Acu d wagi? Ad twalaḍ acu yexdem Mṣafi? Nwala-t, neẓra-t, nessen-it, wacu ur t-yessin ara? Aw, subḥan Allah. Dayen a sidi, sers leɛqel-ik, sew ciṭuḥ n waman tura. L'essence, qqim tranquille. Dayen, a sidi, tura rnu akk ar ɣur-s. Netta nessen-it, keččini nessen-ik, mkul yiwen s lxedma-s. Ad ternuḍ iman-ik ar ɣur-s, wa d akken d acu ara s-inin medden. Ṣaḥ ya Rebbi, ṣaḥ. Dayen akk, Rebbi. Iyya ad nɛeddi. Aha, tura tecceḍ. Iyya ad nɛeddi, dayen, dayen. Ass-agi ad wen-mleɣ amek jerrin. Ad nwali, ya. Kan ad. La, la, waqila ass-agi sɛiɣ zzher. Kif uḥ ufus-iw hak. Tesɛiḍ ara zzher ass-agi. Ad nwali amek. Dina-k tidet a leḥbab. Akk i d-ffɣeɣ lbizza ṣṣbeḥ, tameddit ad s-qeḍɛeɣ deg taddart-agi. Adieu la misère. Ɛni neɣ d akken ur tezmireḍ ara iman-ik ad teffɣeḍ chez l'étranger? Salam alaikum. Ad tru kan ɣef yiman-ik. Wamma alaikum. Salam. Ɛeslama, Dda Akli. Ɛeslama, Dda Akli. Groupe les fidèles. Dagi lkampi. Riḥ, riḥ. Anda? Xaṣ-iken yeɛni wis tlata. Wis rebɛa, wis rebɛa. Wis rebɛa, neɣ wis tlata. Awi-d domino, awi-tt-id. Acu kan banan, ṣṣeḥa terwam. Yeɛṭik ṣṣeḥa. Awi-d domino. Ad triḥeḍ cwiya a Dda Akli. Kemmel awal-ik a Ḥakim. Acu ara tkemmleḍ, atan nbeddel ddumin tura. Dagi ad k-waliɣ. Ɛeslama-nwen. Ɛeslama-ik. A Dda Lḥusin. Ɛemmi Muḥ. Ɛeslama-ik. Ur ẓriɣ ara ansi-k akka i d-isuḍ waḍu i kent-id-yewwin ass-agi ɣer taddart. Azul fell-awen. Atan les anciens. Wigi d les anciens. Aseggas-nni iɣaben wigi ɣef taddart i tkulli. D ayen illan. Lḥaṣul, tnewwrem i taddart ass-agi, ad ken-icebbeḥ Rebbi. Yaxi, teẓriḍ, ulac tilisa gar taddart-nwen d taddart-nneɣ, akken yettwali. Leḥyuḍ msaqen, qrib ad nuɣal d yiwet taddart. Ah, d yiwet taddart, taddart ufella, taddart n wadda, d yiwet taddart. Wass-agi tnewwer yis-wen, ad ken-icebbeḥ Rebbi. Incallah. D ayen yellan. Smeḥt-iyi kan. Ččayeɣ lɣerba. Mačči d tamurt-iw Yugir, neɣ d beqqu i bɣiɣ ad d-rreɣ d aɣrib. Ayen yeḍran yid-i, iɛedda sennig yiɣil-iw. Kečči, mmi-s Muḥ Belɛid neɣ ɣelḍeɣ? Ur teɣliḍ ara, d awal lɛali. Baba-k, ad t-yerḥem Rebbi, d argaz lɛali. Ulac win i s-id-yessukksen di tudert-is. Dɣa, imi jebden awal ar baba-k, ɣur-k ad kellxen arraw n ɛemmi-k. Akal i tesɛam d agla-nwen, jeddi-nwen i t-id-yuɣen. Ala lebni ajdid, winna nsell. Ɛemmi-k yettalas azgen, arraw n ɛemmi-k akk ma llan, ttalasen azgen nniḍen. Yeɛni kul yiwen ad yawi lḥeqq n baba-s. Dda Lḥusin, ɛemmi Muḥ yecfi kullec. Yeṣfa Rebbi di leɛmer. Allah ibarek. Allah ibarek. Ameqqran, ameqqran, acu sunna? Ibgawen-agi. La, muqel kul ma la acu ara ternum. Ma la k-ixuṣṣen, kul d abrid ar taddart, teẓriḍ acu deg-neɣ. Ad k-iḥrez Rebbi, a mmi. Ḥercet a tarwa, ḥercet. Tura mi d-tjebdeḍ awal-agi, ma yella kra i neḥwaǧ. Nekkni neḥwaǧ d ṣṣeḥḥa, ad tefkem cwiṭ n yedrimen, ha nesɛa tournoi, wakken ad nali tuni. Yeshel lḥal, yeshel, yeshel. Axwi gaɣ-ten les ballons. Ma d llebsa, nekk ara tt-id-yaɣen. Ini-d kan akk ula i tebɣam. Ad k-ibarek Rebbi. Ya ɛemmi Muḥ, ya, terriḍ-asen d iṣurdiyen. Lɛalam i tura i ten-nkemmel aql-i nniɣ-ak. Tura d ccɣel d wanna, d ccɣel n lbalun. Mazal-iken-id l'histoire-nni n lbalun. Ad twalaḍ aḍar-iw ɛewǧen i wakken ur leɛbeɣ ara lbalun. Ad nleɛb lbalun. Ah, berkat-aneɣ tmesxir. Berkat-aneɣ tmesxir. Ur rfu iman-ik ay Akli. Ad terfuḍ ara a ɛemmi Muḥ, ad terfuḍ ara. Ay, ad ruḥ ad ccɣel d wayen imeɛnen, d wayen nniḍen, telha-yi-d d tmesxir. Ha? Atan dɣa wagi tura i d-iheddren akkagi. Ha? Yecṭen iman-is, yecṭen baba-s. Ad netta i ihelken baba-s, wagi ma teẓriḍ ara akkagi, a ɛemmi Muḥ, axaṭer kečč ulac ki taddart, ur ẓriɣ acu i iḍerrun. Ad netta i t-ihelken. Wigi akken ma llan. Ṭaxren-d si likul. Ah, llag, llag, ma akka i ttmeḍran. Ana d akk sina, mazal-it meẓẓiyet, Allah ibarek. Allah ibarek, Allah ibarek, Allah ibarek. Allah ibarek. Amer ixdem lan iṣelḥen, tɛawed-d ɛemmi Muḥ. Nekkni nettkel nenna-yasen nesɛa-d irgazen. Nutni la tettwaliḍ gma kan d adumin. Akked tileḥ di taddart. Ah, tisi pa keččini, Allah, Allah, ad tkulli taddart-agi, a ɛemmi Muḥ, wallah ar tkulli. Mazal acu d-yeggran. Msakit. Saɛef kan, ay Akli, saɛef, saɛef kan. Ay Lḥusin, ay. Awen ibarek Rebbi. Ad ken-id-yehdu Rebbi, ur ken-id-yehdu Rebbi, kunwi. Qqim ad k-nsels tacacit ass-agi. Rrbeḥ, ẓer tifigurt-ik. Tabanant-nni-inu ttuɣ. Tabanant-nni. Yuɣal-d. Awa, awa. Imɣaren-agi.